Hi guys, takamém kumríksudung aro video so pala koda. Appíngém kumríksudung ainé rokom so. Odokké ngolu gídak, dokol gídak. Odokké ngolum léngkanpé sestai, video miss ma kadulang. So guys, ngolu gípídubong supak Bihpuria, ngoluk sé Bihpuria dolong dé, sé kangto guys, sai kangkanpé motin takung, rong ten takuna, dolong dé motin kumada, sé kangkanpé aipé kangkanpé guys, sé Diglong ané dé kangkanpé, supak punda oro bídír asé kamang, barikam gai bottadak, odokké sé ané sé Arunachal Naharlagun dokké, pahar dokké bilen dak sé kangto aipé kapodai guys. Odokké supak Bihpuria hoi ngolu boruti gíyé. Sé supak Bihpuria town sé pídubong guys. Kangto ngolu Bihpuria town sé longé sampi yumém aipé unna dudak. Kapo kangda yumém. Sé bona Bihpuria traffic point dé. Odokké ngolu supak boruti pé dukdak. Odokké no video maja ko skip ma kadulang, odokké no video jiman pare jiman appíng share bipanam lupan suka. Nolu appíng help lo ngosin agbaril gílayé. So appíng subscribe bilangka ngok channel sém, odokké share bipanam lupan suka guys. So guys, ngo silo dung Dogoria sé, mida dokol gídung, odokké sé ngo ajon dé photo shoot bilung, sé kangkatoka, odokké sé Dogoria amíng kangkan kangkan appíng hi émna bito. Nolu okko jaden? Kuli. Odok Kuli ong appíng sé? O, amin okkom takan nokkém? Onamika Kuli. Nokkém ka? Nokkém? Idé baikém? Bíkkém ka? Nokkém? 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 O, Kuli ong abai arai. Odokké kangkan kangkan Kuli konang kangkatoka, odokké sék sék ko singulong sé konang Kuli sé. Odokké sék sék contact number lagidak jing ngom contact langka. Ngolu finally supak gípídubong, sé midang iko rasopé kangkatoka, gate dém kangkanam motak, odokké tani sin gíkumsulubong, odokké ngok ajon dé photo shoot ladung, nolum léngkanpé sestayé. Ira nisera aikora kangto doruwe bode. Patir ko kangkabla letok bo. Buro baja anu sokam dak baro. Bye bye. Ngo subi kupa. Subi. Bye bye. Appíng. Alok bye bye bito. Sannongo. Ama kai mui nam nang jukai la. Kapi kan duk tama ho. Sannongom na. Hai kapi ka. Ané kobong. Ané kobong. Ore dengkabe gol. O dole koner mo bito kai re Kuli koner. Beutau. Dukba, oral dukbat ge kula okkai kupanang. Woi. Ada. Ané kobong. Ané kobong. Ané kobong. Oi, Sanonga. Bye bye. No, yom yo ka, kolok duk borun, sesin. So guys, ngolu sido mida dogel gídak bong supak ngolu. Odokké nolu video dém kapé kapé katon appíng comment bipénam, mitpan sé like bilangka, share bilangka, odokké appíng subscribe bilangka. Thank you guys.